Hola gente, les presento un trabajo que acabamos de realizar. Acá les muestro el estado original de la escalera en hormigón, donde se puede ver que cada escalón tenía una falsa escuadra diferente. Y al final de la escalera dejaron una parte sin cerámica. Ahora vean cómo quedó la parte de la cerámica. Cada detalle fue ajustado a medida uno por uno, logrando ubicar cada escalón en su posición exacta. Debido a la diferencia en falsas escuadras y medidas, la verdad que fue todo un reto, pero el trabajo quedó de 10. La escalera está fabricada en madera maciza y cuenta con un acabado plastificado en poliuretano mate, realizado a pedido del cliente. Podés pedirnos tu presupuesto sin cargo, y si llegaste hasta acá y te gustó el video, dejanos un me gusta que nos ayuda muchísimo. Gracias.